pini nili nangle to mafan non ka chithang klong mate latest Voreng Awarsai PHUTHAK sinili labangso video long nang peklang ponik po mate nang than ponik po lapen kaduka ve fanda tuning rig lo nali tum video ki chengpen ki jutan kilang thoria fansi lapen afrangsi KARDOM kaduka ve fanta nilimen laki Avinash teron lapen non nang litum kilang bom labangki kaduka ve chini lo Karbitek 2.0 YouTube channel labangso channel long jongsi kumane abang phu abang phi na kohomri mi pulote nali tum kachingon pen subscribe ikon lapen adung hes tame belar jando ida kanali tum ber ponik denon lalo pulte mu non pitni li ajada son mate ajad update le long tame labang so YouTube channel long si upload di lapen notification nang litum a mobile long nang le daprai lapen nang litum ta kilong daprai ya fonna tangte pini labang so Voreng Awarsai PHUTHAK le chithan polonang labang so Voreng Awarsai labang ke Karbi Anglong arlo Voreng Awarsai lasi kaduka vis tame ning hang abang fu abang phetum nang litum jogdon ikon lapen apply don ikon tangte chithan pononang mate lang pononang lapen parder depin pen lang pononang mate chithan pononang labang so Voreng Awarsai PHUTHAK le lapen kon ana vacancies lapen kunat ma dim labang ke kachar lang deng kon an senai ma labang ke nalitum non aprang se thek ponong ikpola se kadoka we fanda tuning reglo nalitum labang so video ke chengpen ki jutan kilang fansi tuning reglo lapen labang so YouTube channel long jongsi komane abang phu abang phi na kohomri mido pul nalitum ko chingon pen subscribe igol lapen adung het bell arjanta dui da kanalitum ber ponik denon lalo pul da ajadap son leni le labang so YouTube channel long upload tame nalitum kilong da prang ya fana tangde pada debin ben chithan ponang mate lang ponang labang so advertisement alu abang lapen nalitum da screen along thek pon long ikpol labang so advertisement alo bang kelang pen stame penangana bang phu abang phi tume arjulong potai lo mate chini potai lo labang so Voreng Awarsai mate job PHUTHAK bangke labangke address nalitum takpen aprang silang ponik diana office of the Bhuban Chandra Terang Memorial College Rongagora Karbi Anglong labangke advertisement lo lapen labang so advertisement along ke tok sonsoni alam stame nili na piklang ponik po mate than ponik po the governing body of Bhuban Chandra Terang Memorial College at Rongagora PO card Teron lapen PS bangke nalitum kedua vitan theklong po rongmongwe lapen under 17 Sochen Dhenta MAC Constituency invite application from Indian citizen in the prescribed standard form of the published part the line of Assam Gazette along with self-attested copies of educational certificate lai hilo nalitum la standard form bang nili long do nili stami nalitum pan sen ikpo jong si kumane abang phu abang phi ka apply do ni ninghang pulote nalitum labang so standard form nili pan nang homri ko WhatsApp long nili nang sen ikpo apen labang so standard form long nalitum ada ke tok an bang nalitum fill up ignang po mate tok don ignang po lapen dak self attested copy of educational certificate mate nalitum kachar liang deng kon an malabang so certificate ba nalitum print out ang po mate xerox nang po la sodim nalitum self attested mate nalitum ami thang amen chito ignang po lapen marksheet hai hoi lapen kido ana so nalitum pidon nang po documents abang ke lapen one copy bangke photo nalitum pidon ignang po lalo lapen apus vacancies bang nili non apik lang pon ikpon nalitum fan lapen adim bang nilim amutan nang than iklo nalitum fan Bhuban Chandra Terang Memorial College at Rongagora Karbi Anglong lo lapen aprang si nalitum dak thek pon long po name of vacancy post bang serial number 1 along ban nalitum lang pon igol da bang principal ang hoido da ingsido nalitum Ning Kehang Atum las bang so post along stame jogdun iktame lapen kacharli ang deng nalitum dak pen thek pon long ikpo kon ans naima candidate must be master degree ki untang abang phu abang pinai lapen PhD 10 years ki untang experience do abang phu nang pol labang so principal apos sapan bangke lapen number 2 along lang pon thulo nang number 2 along assistant professor lapen English la hini aphan bangke kacharli bangke dak nalitum thek pon lang po kon anang deng si kacharli ki untang mate ki un abang phu abang pinai ma master degree at least 55% nang po marks bang lapen general OBC OBC MOBC lapen 50% for ST atum han bang da 50% marks bang nang po lapen la an lo nili napik lang pon ikpo dak total 9 an 2 pen dak 9 an bang kacharli ang deng la an nai lapen la son thak se assistant professor lapen English afane dak hinido hining hoido mate dak post bang hinido lapen Assamese teachers afane dak ingsido lapen political science asan thak se dak history hini sipi pon la lapen education afanta dak hinido
hini aposto dak nalitum jogdon iktame lapen economics long tado lapen anthropology long tado lapen psychology long tado lapen librarian labangke dak bang ka preglo la ten long bangke lapen la an apus afan bangke dak charli bangke amon nili napiklang iklo master degree ki untang abang fu mate abang finangpo dan number 2 pen dak number 9 an bangke la an ki untang abang fu mate abang finai lapu bangke nalitum langponiko lapen number 10 long langpon te dak librarian bangke dak ingsia posto dak te any graduate art science commerce pen chok ki untang abang fu mate abang fistame dak ingsia posto dak nalitum jogdon iktame lason dak se dak 11 number long senior assistant labangso post ta ingsido dak nalitum jogdon iktame lapen kachar liang deng bang graduate with computer diploma nangpo graduate kachar ki untang abang fu mate abang finangpo lapen computer diploma bang dak duwek nangpo lalo lapen number 12 lang langpon te junior assistant lafanta dak ingsia posto labangke HSLC pastang abang fu mate abang finangpo la ta computer diploma bang do igwek nangpo lapen lason dak 30 number langpon lopolte pion chukidar lapen night chukidar lapen male cum cleaner 13 14 15 labangsa number long bangke dak apos bang ingsi sido lapen kachar liang deng dak class 10 pass an ta chok nalitum dak thek ponlongi read up to class 10 la an ta chok labangso apos afan bangke pion lapen chukidar lapen night chukidar male cum cleaner la kli apos fan bangke class 10 le pass an ta chok la dak stame ke klemia bang fu abang pi ning hang atum nalitum apply don igo lapen aber lang pon lonang dak general condition ke tok pondo general condition number 1 lang dak candidate should submit the application from address of the president secretary governing body of institution lalo submit dam ning labang ke nalitum candidate madu abang fu abang file submit is nalitum president mate secretary ariding nalitum application bang pinang polapen incomplete application will be rejected lapen incomplete pulut nalitum ada kenang sosora documents hai hui pidon de insonsoni ki chokchi pulut labang reject pu sipu lapen salary bang dak mention ponpe salary bang nalitum dak pen lang ponigo mo nalitum arjulong ipo salary bang ke lapen number 4 long bang age bang nalitum dak thek ponang po candidate age 38 years nalitum dak lang ponigo labang ke lapen lason number 5 long TADA is not as admissible of the time interview labang nalitum lapen short list candidate will be called for interview lapen number 7 long dolang lason thak sepina an tok pondo lapen kupine nalitum kachini kangtung polta la advertisement alo long stamben dak number bang mention ponlo dak number fli ando ngasina nalitum jong sipine kachini kangtung polta labang so screen along ke thek ponlong number along nalitum homri gon lapen kenang sosot kachini kangtung polta nalitum dak call ikmin lapen esonolam last date bang dak mention pon pela sinili non ingsi dolang advertisement labang so advertisement along bang napiklang pon ikpo last date command tuma labangsa advertisement alo long bang nalitum thek ponong le dede last date ke mention pone nasinili puthot nalitum hanan piklang thu ikpo lapen lalo dak tok pening sivelo advertisement alo bangke stamin nalitum dak thek ponoi mention pondo dak sabso la last date bangke last date command tuma polte nalitum lan 10 number long thek ponong ikpo last date for submission of form is 10 November 2022 mo chiklo dak that 10 ansi dak last date lapen kadokave madule apply doni pista labang so aprang nalitum apply igon lapen ka fill up ninga son bang thang ta ve form long nalitum dak ko so posons nalitum ka apply ma labang so apus amen bang nalitum mention pon igon lan cholo lapen documents ke naing bang ke nili amuta pu iglo nalitum la education certificate lapen kapre son certificate nalitum adak pidon nang pola pen certificate tin nalitum sel attested mate nalitum amen tok iknang po lapen photo bang copying silo lapen kasami dam ning bang kanalitum president kalte secretary ari deng le nalitum sami dam igo a number nalitum la screen along stami thek ponlong igi la screen along ke thek ponlong a number long nalitum homri igo jolan chotlo lasi labangso video nalitum kilang pen jong sening sampulote share igo laso video Karbi Anglong is wes adang sta pasithang iknang kado kaviarat tum stami pachin nang palang nang lapen nalitum le jog dunde mate fly dunde pustami kai fly dunitum bangke du utahai asi nalitum ka an ma share on share igon labangso a video bangke tangte pinya video long bangla an cholo lasimo kaprega video mate next video long le chitong tunang du mithak me kadu kavi karbitik 2.0 YouTube channel kilang rado on pastami nilhen pen KARDOM